Тахана вай жимма хьакъ хьовсур ду عن فضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ХӀара Мухьаммад пайхамар уммат, иза Дала ларар, цуьнан лерам бар, и айар, тӀаккха иштта а кхин болуш болу пайхамарш сатесна ца бар хӀокху умматах. ТӀаккха Дала ма боху: «لقد كرمنا بني آدم». Аса Адаман доьзал яр вай ду-кх, иштта массо а иштта лара ма лела, адам лаьрна боху Дала, адам ша лерина ду боху, ша кхоьллина волуш волу шен лай, тӀаккха а лерина Дала. Къаьсттина оцу дерриге Адаман тӀера дуьйна схьа, оцу дерриге умматашкахь гуттар а адаман юкъахь айинарг вай уммат ду. Ӏалайхиссалату вассалам, элчан уммат ду. Иза муха боху: «لقد جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس». Шух, шу дина хӀара уммат, хӀара элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар лераме уммат дина, уггар айина уммат дина, уггар а лоруш дезаш уммат ду хӀара, цу юкъахь а, сенна кханалера долу долуш къематдийнахь шу хилийтархьама, شهداء على الناس, кхин болуш болу нахана мизан кез узучу хенан чохь царна тӀехӀиттийна хила. شهداء على الناس, нахана тӀехӀиттийна вай хилийтархьама. Амма тӀаккха а, ويكون الرسول عليكم شهيدا. Амма шуна тӀехӀоьттинарг муьлхара ву шу кез узучу хенан чохь? Элча хир ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шух шафаӀат дархьама. Оццул боккха къинхетам бу вайх бинарг, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ. ТӀаккха вайн ма хаъара, хьахо хьовсур ду вай Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо сийлахь волуш волчу АллахӀе дина долуш долу дехар, цо дина долуш долу дехар, хӀокху умматан делла хила долуш долу диканаш а, шена хиларна сатесна а волуш а, амма цунна ца хаьара и делла ца делла, АллахӀа къагийча бен шена. Цу Муса пайхамар Деле дехна хиллера: «يا رب، إني أجد في الألواح أمة هم شافعون ومشفعون، فاجعلهم أمتي». Я Рабб, баккъала цхьа къинхетаме долуш долу уммат ма го шена, шайх шафаӀат дийр долуш, шаьш дӀа къинхетаме болуш, шен уммат де уьш, я Рабб, шен уммат де аьлча а, сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлларг хӀун ду? Муса пайхамар, Калимуллахь, Деле вистхуьлуш ма ву иза. АхӀа, аьлла. Иза Мухьаммад пайхамар умматан дӀаделла беркат ду иза. Мухьаммад пайхамар умматан делла ду иза а, цуьнан ду иза аьлла. ТӀаккха олу боху оцу: «يا رب», олий, Муса пайхамар, «يا رب، أجد في الألواح أمة كفارة خطاياهم الصلوات الخمس، فاجعلهم أمتي». Шена ган ма го, я Рабб, хӀокху алвахь шо тептарш тӀехь а, ахь цхьа уммат кхуллур долуш долу, баккъала пхи ламаз царний цара деш долу дийнан чохь а, церан дерриге дийнан чохь дина долуш долу къинойшна гечдийр долу шен уммат де аьлча, тӀаккха олу боху сийлахь волуш волчу АллахӀа: «Иза Мухьаммад пайхамар дина совгӀат ду, цуьнан уммат ду иза». ТӀаккха олу боху: «Я Рабб, — аьлла Муса пайхамар, — шена цхьа нах ма го, цхьа уммат ма го шена, цхьа хӀума дан диканиг дагадеъчахь оцу умматана, оцу нахана дика дан дагадеъчахь а, цара и дика ца динчехь, царна дика динчу санна ял язъеш ма го шена. Нагахь санна цара и дика кхочуш динехь, царна 10 дика яздеш, 700 дахьана тӀе кхаччалц сов доккхуш, и дика яздеш ма го шена, я Рабб, шен уммат бехьа уьш», аьлла. Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, делла совгӀат ду олу сийлахь волуш волчу АллахӀа. ТӀаккха шолгӀа агӀо нийса дуьхьал берг: «Я Рабб, шена кхин нах ма го нагахь санна, масала, шайна вониг дан дагадеъчахь а, цара ца дича и вониг, царна цхьа хӀума яз ца деш, нагахь санна цара и вониг динехь цхьаъ вон дина аьлла бен дуьхьал кхин сов ца доккхуш вониг шен умматах де аша», аьлчахь, уьш а сийлахь волуш волчу АллахӀа Мухьаммад пайхамарна дина совгӀат ду олу боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай ду уьш тахана, вай ду уьш Мухьаммад пайхамар умматах дерш а, оцу Муса пайхамар шен умматах хиларна сатесна долуш дерш. ТӀаккха олу боху Муса пайхамар: «يا رب، أجد في الألواح أمة خير الأمم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Шена уггар гӀолехь долуш долу уммат ма го кхузахь а, яздина лаьтташ а, хӀара вониг ма делаш, хӀара диканиг делаш, вочун тӀехь ма дазалаш, дикачун тӀехь дазалаш бохуш, массо а хенахь хьехам беш уммат ма го шена, я Рабб, шен умматах бехьа уьш аьлчахь, оцу сахьт олу боху сийлахь волуш волчу АллахӀа: «Уьш Мухьаммад пайхамар уммат ду иза». Хьовсийша, дика мел дерг, хьан мел хоржург, ша дерг Мухьаммад пайхамар умматана хьаделла. ТӀаккха олу боху: «Я Рабб, шена оцу тептарш тӀехь ган ма го уммат, هم الآخرون هم السابقون يوم القيامة». тӀаьххьара кхоьллина долуш долу уммат ду, кхана догӀуш долуш къематдийнахь ялсамани чу бахаргахь уггар хьалха хир болуш бу уьш. Шен уммат хир дацара те аьлча, аццахь олу боху сийлахь волуш волу АллахӀ, баккъала а иза Мухьаммад пайхамар уммат ду аьлла. ТӀаккха олу боху оцу Муса пайхамар: «Я Рабб, шена ган ма до а цхьа уммат, أناجي له ما في صدورهم, цу хенахь хир долуш долу, доссийна долуш долу тептар, тахана хир долуш долу Къуръан, иза церан дегнаш чохь долуш, цара Ӏамийна долуш, цунна тӀаьхьа безаш, цара доьшуш, и санна уммат ма го шен уммат де аьлча а, тӀаккха олу боху сийлахь волуш волу АллахӀа, оцу Мухьаммадан дина долуш долу совгӀат дуй, Ӏалайхиссалату вассалам, حتى كأنه تمنى موسى عليه الصلاة والسلام أن يكون من أمة محمد. Цо кхидӀа, кхидӀа, кхидӀа Дала до иза а, сатесна и Муса пайхамар хиллалца а, делахь оцу Мухьаммад пайхамар уммат хила велара ша аьлла. Сатесна хиллалца. Оццул чӀогӀа пайхамар ма ву иза. Дала вазвина ваийтина пайхамар ма ву и хӀокху дуьнен чу, вай умматан дина долуш долу дика, оццул шадерг а къаггина, хаьржина, къастийна, дика мел дерг, вай ял мел узар ерг, шадерг а хӀокху умматан хьаделла хилчахь а, сатесна волуш, и ша долу дика хьега а хьегна, кхана догӀуш долуш къематдийнахь оццул йоккха ял хьалур хилча цу дикан дуьхьа, ша хила велара и ял хьаоьцучарах аьлла, дагадеана оцу Муса пайхамар, оцу меттехь цунна дагадеъча, Дала сийлахь волуш волчу АллахӀа вахьйи доссийна цунна: «Я Муса, хӀай Муса, ша хьо цхьана нахана тӀевиллина ву хьуна, ваийтина ву хьуна. Ша цхьа тептар дохьуш а, وبكلامي, ша цхьа къамел дош. فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Хьайна дӀаделларг хьаэций, и дӀакхайкхадий ахь, шукар деш хилалахь хьо». Хьовсийша, цунна шен болх хьа тӀебиллина, амма вайна дина долуш долу вай элчане йолу дика а, цхьа а хӀума хада ца деш а, вайна хьа а кхачийна, и мел долуш долу юьхьар деши, и мел долуш долу жовхӀар хьаэцна, вай элчан умматана хьаделла, оццул чӀогӀа вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везарца къастийна вай уммат а, совдаьккхина диканехь вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш и дика а кхачийна вай. Ма доккха ниӀмат ду иза. ТӀаккха нагахь санна вай тӀаьхьа ца дацахь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала бохург деш вай нислуш дацахь, и вай мел даийтина долу совгӀат тӀе а лаьцна дӀакхехьа вай гӀурташ дацахь, ма къа ду вай. ТӀаккха сийлахь волуш волу АллахӀа оцу тӀехь дита ма ца дитина иза. ТӀаккха лиъна сийлахь волуш волу АллахӀана оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дина долуш долу дика муьлхачу йолехь ду хьан гучудаккха аьлла хьагойтуш а, хӀай Муса, аьлла сийлахь волуш волчу АллахӀа: «ركعتان يصليهما أحمد وأمته». Ахьмад вай элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀе Мухьаммада, хьалха тептаршкахь яздина цӀе лелла Ахьмад ю цуьнан. Оцу Мухьаммад пайхамар, цуьнан уммато а дина долуш долу ши ракаӀат ламаз муха хир ду хаьий хьуна? Ламаз ахь дичахь Ӏуьйранна, оцу дийнахь чохь хир долуш долу дерриге хьан къинойшна гечдеш хир ду. Цуьнан умматах болуш болчу нахана гечдеш хир ду хьуна, хӀай Муса, аьлла сийлахь волуш волу АллахӀа. Царна делкъана тӀедогӀур долуш долу ламаз, делкъа ламаз муха хир ду хаьий хьуна царна аьлла. Хьалхара ракаӀат цара дарца а, субхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза. Массо а хенахь гечдеш ву сийлахь волуш волу АллахӀ. Вайна гечдеш, вай къинойшна гечдеш ву иза. Гечдийр ма ду ша цу шен лайшна хьалхара ракаӀат дарца. ШолгӀа ракаӀат дарца а, أثقل ميزانهم. Церан мизан терза даздийр ма ду ша дикачу Ӏамалца. Дикачу Ӏамалца даз ма дийр ду. وبالثالثة, кхоалгӀа ракаӀат цара дичахь оцу делкъа ламазана а вакилаш дина догӀуьйтур ду маликаш. ДӀадогӀуьйтур ду оцу нахана, оцу делкъа ламаза кхоалгӀа ракаӀат динчарна а, царна тесбихь деш а, царна гечдар доьхуш, вонах. Маликаш догӀуьйтур ду Дала. Амма цара доьалгӀа ракаӀат дича оцу делкъа ламазана къинхетаман неӀарш стигала хьалайоьдуш йоьллур ю ша. Къинхетаман неӀарш йоьллур ю царна и делкъа ламаз дуьззина чекхдаларца. Оццул доккха ниӀмат дина-кх Дала ламазаш тӀехь. Амма, я Муса, нагахь санна салатул Ӏаср, малхбуза ламаз цара дичахь а, цхьа малик дуьсур ма дац лаьтта тӀехь и стигалнашкахь и цара дича ламаз малхбузаниг царна гечдар доьхуш тӀехь. Оцу лайшна. Хьовсийша, ма доккха хӀума ду иза. АллахӀан хьакъ ма ду вай Ӏибадат дан. ТӀаккха шена хьакъ долуш лаьтташехь а, ерриге халаикъаш, уггар лакхарчу барамехь долуш долу маликаш тӀехь вайна гечдар доьхуш дӀахӀитто сийлахь волуш волу АллахӀ. Я Муса, ай Муса, ثلاث ركعات يصليها, кхо ракаӀат маьркӀажа ламазниг шен лайно дахь, стигалара неӀалташ яла а йиллина, цара ши куьг ойур ма дац хьуна, цара айина долуш долчу куьйгашна жоп ша далийта. Оццул АллахӀа доӀина жоп лур долуш ламаз гул-кх иза, маьркӀажа ламаз. ХӀай Муса, Ӏуьйра ламаз Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммато дича, هي خير له من الدنيا وما فيها. Оцу дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманах, оцу дуьненах деза хир ду хьуна царна иза. Бохург ма бу и шайн къинойх, كيوم ولدته أمه. Шайн наной шайн дена ма-барра цӀена а долуш хьалха ма бохур бу уьш. Массочу къинойх оццул чӀогӀа хьалха ма бохур бу ша, и ламазаш цара дуьнен чохь дара царна. ХӀай Муса, يتوضأ أحمد وأمته, нагахь санна оцу шен лайно ламаз эцча, كما أمرتهم, ша амар даре терра, цундела Дала мукъалахь вай Ӏамош ду иза, муха эца деза Ӏамадо, къахьоьгуш ду, хьуьжаре лелаш ю а, цу хӀора оцу стаганна тӀера цо ламаз оьцуш долуш, дӀакхоссалуш болуш болу тӀадамна тӀера а ялсамане кхуллур ю цуьнан. Шен кепара ялсамане кхуллур ю, عرضها كعرض السماوات والأرض. Оцу стигаллий, латтий санна шоралла а, еха а йолуш. Хьо иштта ойла йичахь, хьан цхьа ламаз ду иза, цхьана ламаз тӀехь ахь оьцучу хенан чохь маса адам бу дӀасаьрга къуш, дӀасаболуш, хӀора адам барамехь хьан дуьнен чохь вайга дуста а лур доцуш, цхьа адам барам хьан дуьне шоралла лекхал бохуш хилчахь, ма онда совгӀат ду и лайшна, бусалбачу нахана, хӀокху умматана къаьсттина сийлахь волуш волу АллахӀ тахсис еш кечдина. Ма боккха къинхетам бу иза АллахӀана, хастам бина ца довла. ХӀай Муса, хӀокху Мухьаммад пайхамар умматах нах хир бу хьуна, уьш муха хир бу хьуна аьлчахь а, хӀора ламазан дӀахӀуттуш хир бу уьш, хӀора ламаза тӀехь шаьш дӀахӀиттинчу хенан чохь муха хир бу уьш, шахӀадат далош хир бу уьш, тоьшалла деш, أن لا إله إلا الله, ша цхьаъ бен ца хилар тоьшалла деш хир бу хьуна уьш. Шен лайш хӀора ламазехь хир бу хьуна, فجزاؤهم بذلك جزاء الأنبياء, пайхамаршна хилла йолуш йолу ял лур ю хьуна ша царна. Оццул беза бу хьуна шен уьш. Ма доккха ниӀмат ду иза. ورحمتي عليهم واجبة وغضبي بعيد منهم. Шен къинхетам царна тӀехь хьакъ йолуш лаьттар болуш бу хьуна. Шен къинхетам важиб ду хьуна царна хилар. Ша баккъала дӀакхачор болуш бу хьуна и къинхетам а, шен оьгӀазло царна генахула лелаш хир ю хьуна. Оцу шен лайшна, оцу Мухьаммад пайхамар умматах болуш болчу нахана, оцу Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цара тоба дина, уьш дохко бовларан неӀарш а дӀакъевлина хир яц хьуна. Цхьана адаман тӀера, ما داموا يشهدون أن لا إله إلا الله. Уьш оцу къамела тӀехь мел бу, хӀун къамел дара иза? لا إله إلا الله бохуш долу. Дела цхьаъ варан къамел цаьргахь мел ду а, царна и тоба даран неӀарш дӀакъевлина хир яц. Тахана вай гӀалаташ, вай къинойш, вай лелийнарг дӀадахана хенан чохь хилларг, суна эхь хетар, ца хетар боху, хьо дохко ваьлла, ахь Делан дош айахь, и дош айар бахьана масала ахь ламаз тӀехь дӀагайтахь, валлахӀи, АллахӀ хьан дерриге хӀума дӀадойуш ду, цул доккха хӀума хӀун ду? Тахана и мел дина долуш долу дика, и хьахийчахь, Муса пайхамар оцу умматах велара ша цхьаъ, цара уггар гӀийларг хилла аьлла. Алар, иштта неӀ далийна ма дац иза. Ахьа вайна дина долуш долу совгӀат а, мел доккха ниӀмат ду иза. Мел доккха совгӀат ду иза. Жабраил малик царний а, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элча воьдучу хенахь Далла герга Исраъ дечу хенан чохь а, 70 латта а хадийна, уьш Байтул-Маъмур йолуш дӀакхаьчначу хенан чохь а, Сидратул-Мунтахьа дӀакхаьчначу хенахь цул дехьа валале, Жабраил хьалха даьлла дуьйцуш долу, Жабраил малико хӀун аьлла хилира: «Я Мухьаммад, хӀинца хьо хьалха вала». Хьалха вала аьлчахь, Жабраил малик я юханехь гӀиллакх лаьцна Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀан-хӀа, шен гӀиллакхехь ца хета, хьо хьалха вала Далла герга вайша доьдуш хилчахь, хьо хьалха далахь аьлчахь. ХӀун аьлла хилла оцу: «ВаллахӀи, хьо Далла гергахь шел чӀогӀа везар ма ву, Далла гергахь шел чӀогӀа лерар ма ву». Жабраил малик ма ду иза. Мухьаммаде аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо Далла герга шел чӀогӀа лерар ма ву, хьо хьалха вала. ТӀаккха аьлла вай элчано: «فتقدمت», ша тӀаккха хьалха велира. Жабраил малик дехьа ца делира, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла герга вахара. Далла герга воьдучу хенан чохь а, Жабраил малико хьехам бина ма хилла цуьнга, муха хила веза, АллахӀ царна муха гӀиллакхехь хила веза. Цу хенан чохь вайна ма хаьара, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стенна тӀера дӀаволавелла, санаъ тӀера волавелла. Дела хьеставар тӀера волавелла, вай доьшуш долу аттахьият ду иза. التحيات لله المباركات الصلوات бохуш. Иза цу тӀера дӀаволавелла иза. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза маршалла, иза ламаз, дерриге а цӀена мел дерг, я Рабб, хьуна ду-кх иза аьлла, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхайкхам беш дӀаволавелчахь а, сийлахь волуш волчу АллахӀа дуьхьал жоп муха делла? Сийлахь волуш волу АллахӀ: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Салам-маршалла ду хьоьга, хӀай пайхамар, хӀай наби, салам-маршалла ду хьоьга, ورحمة الله, шегара къинхетам бу хьоьга, وبركاته, дерриге беркат. Хьастийна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу санаъера царний. فقلت, ша элира боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха элира: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين». Ца висина, «السلام علي», аьлла, шена ша салам делла ца висина вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь чохь. Цо аьлларг хӀун ду? «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين». Я Рабб, тхуна а ду ахь хьалуш долу салам, и хьан лайшна дуьнен чохь бахана цӀена Ӏибадат деш болчаьрга, царна а ду хьан салам аьлла. Вай юкъа вазийна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а хӀума тесна доцуш, мел чӀогӀа вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дезна хилла цигахь а, вай юкъа озадар царна АллахӀан герга баккъала а вайна хуьлда. ТӀаккха оцу меттехь а, и салам элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай тӀехь юкъа озийна. Хезчахь, Джабраил малико циггахь тӀетадина хьуна. Циггахь тӀетадина Джабраил малико, Ӏалайхиссалам: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Баккъала тоьшалла ма до ша и АллахӀ цхьаъ хиларца. Хьо Мухьаммад баккъала бакъволуш элча хиларца аьлла. Цо и санаъ йичахь, шен уммат тӀехь дехчахь, оцу меттехь тоьшалла дина хьо цӀена лай хиларца, محمدا عبده ورسوله, Делан цӀена лай хиларца, Делан элча хиларца. ТӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа мел хаза санаъ йо элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه». Тешна. Тешна ву-кх и шен лай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шена доссийначу, и бакъ хилар тешна ву-кх шен лай. Ма хаза ду иза, ма гӀиллакхехь ду иза. И теш хилар, и цуьнан тешам хилар Дала кхайкхош хилча, тӀаккха элира хьуна ша боху, сийлахь волуш волу АллахӀ ша тешна хилар гӀуллакх билгалдаьлча: «بلى يا رب», тешна шеко ма яц, я Рабб, ша тешна ма ву, «آمنت بك», хьоьца иман диллина ма ву ша, «والمؤمنون», бусалба нах, «كلهم آمنا», баккъала массо а ма бу уьш иман диллина, тхо а ма ду иман диллина, «بالله وملائكته وكتبه ورسله», Дела, хьоьга иман диллина ма ду, ахь кхоьллина маликашка иман диллина ма ду, ахь доссийна долуш долу жайнашка иман диллина ма ду, элчанашка иман диллина ма ду, «لا نفرق بين أحد من الرسل». Цхьанне элчан юкъахь къастам беш дан ма дац шен уммат аьлла. Шен уммат Далла гергахь мел хаза дерш Ӏайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа оцу меттехь къинхетам. Къинхетам баржийна хӀокху умматана, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул даздеш хилча хӀара уммат, хӀун аьлла: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Хьан умматан ницкъ ца кхочуш болу хӀума, хӀай Мухьаммад, цхьа хӀума тӀедуьллур долуш ма дац тахана дуьйна. Цхьа хӀума тӀедуьллур долуш ма дац. «لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت». Цу хьан умматунна шаьш лехнарг хир ду хьуна. Диканиг цара лохий, цара шаьш бехке дойла, вониг лохий, тӀаккха шен бехк ма бац аьлла. Хьан умматан хало йолу агӀо цхьа а хир бац хьуна. ثم قال: سل, тӀаккха цул тӀаьхьа сийлахь волуш волу АллахӀа шен лайне аьлла-кх: дехахь шега. Деха шега тахана аьлла, ша лур ду хьуна аьлла. Уггар хьалха дехнарг хӀун ду вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «غفرانك يا رب، يا رب غفرانك وإليك المصير». Ахь гечдар деза тхуна. Ахь гечдар деза тхуна, суна а, сан умматна а, я Рабб, хьуна дуьхьал даккха дезаш ма ду тхо, оцу маьхьшар майданахь дӀахӀитта дезаш ма ду тхо, юьхьӀаьржа хӀитта дезаш ма ду аьлча а, вай элчанна дуьхьал жоп муха делла сийлахь волуш волу АллахӀ: «قال الله تعالى: قد غفرت لك ولأمتك من وحدني وصدق بك». Ша хьуна а гечдина хьуна тахана, хьан умматна а гечдина хьуна, ша бакъ мел бинчу массарна а гечдина хьуна ша тахана. Ма доккха ниӀмат ду иза. Цул йоккха а хӀун ю, сийлахь волуш волу АллахӀе деха а дехна, вайна гечдарна хьал Дела бакъвичхьана, Делаца йолу юкъаметтиг вай ларйичхьана а, вайна гечдина вай цӀанна дӀахӀитта деш хилчахь. Ма доккха ниӀмат ду иза. Ма боккха а бу иза. ТӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа цул тӀаьхьа олу: деха шега. Деха шега юха олу сийлахь волуш волчу АллахӀа. Ша элира хьуна, فقلت, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Я Рабб, тхуна дицдина долуш долчу хӀуманца а, тхоьгара даьлла долуш долчу гӀалатца а тхо жоьпе ма озадахьара ахь. ТӀаккха а доьхур ду, доьхур ду боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волуш волчу АллахӀа хӀун олу боху: «ذاك لك». Эцна а жоп ду хьуна. Эцна а жоп ду хьуна, олу вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ма доккха ниӀмат ду иза. Цул тӀаьхьа деха шега олу боху сийлахь волуш волчу АллахӀа: «ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا». Цул хьалха дӀабахана болуш болу, вайл хьалха дӀабахана болуш болу Бану Исраилашна, цара ца дина долуш долчу хӀуманна, дуьненан рицкъан царна юхадоккхуш, иштта бекхам царна самукъадеш. И хало ма тасахьара ахь шен умматана. Дехар дина вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волуш волчу АллахӀе: «ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به». Тхан ницкъ ца кхочуш, тхоьга дӀадахьалур доцуш долу хӀума, я Рабб, тхуна тӀе ма дожадахьара ахь оцу дуьнен чохь. «واعف عنا واغفر لنا وارحمنا». Ахь тхойх къинхетам бахьара ахь, тхуна гечдахьара, тхо хьалхадахахьара ахь халонах, оха къематденахь хир долуш долчу оцу жоьжахатин баланах хьалхадахахьара ахь тхо. «أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين». Аса меттахь а хьо тхан эла ма ву, хьо воцчуьнга тхо хьалхадахалур ма дац аьлчахь, цул тӀаьхьа доӀа дина вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فانصرنا على القوم الكافرين». Иза вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма хаьара, цунна онда ницкъ беш ма хилла керста наха. Керста наха хьийзош ма хилла иза. Керста наха хьийзош лаьтташехь, оцу халонехь цу юкъа йолу хьалавигина ма ву вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, толам бе ахь оцу керста нахана хьалха. И дин дохо гӀерташ болуш болчу нахана хьалха аьлча, сийлахь волуш волчу АллахӀа хӀун аьлла вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200». Нагахь санна шуна юкъахь 20 стаг хилахь собаре, Делан шеца меттиг хӀоттина, 200 стагал тоьлур ду шу. Цул тӀаьхьа вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, толам баьккхарий? Баьккхира дера. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара 300 стаг бен ма ца хилла иштта 1000 стагана дуьхьал лаьтташ. Оцу шолгӀа а Ухьудехь болчу хенахь, дуьхьал 1000 хилла, цул тӀаьхьа 700-на тӀе оцу жуьгташна тешан бехк беш а, 3000 ма хилла, цул тӀаьхьа 3000 волчу 10000 ма хилла дуьхьал бан. Цул тӀаьхьа дерг хьалха кху чохь дийца а дийцина а, бакъала дукха доккха онда долуш долу Халид бин Валид, мел доккха эскарна дуьхьал ваьлла, цхьана меттехь эшна а боцуш, АллахӀа церан ийманашка хьаьжна, доӀин жоп луш хьа а балийна, оццул доккха беркат царна дӀа ма вигина. Цундела вай элчана динарг онда тахсис еш а, онда кхаьъна гӀуллакх ду шуна. И кхаъ а кханлера догӀу долчу къематдийнахь, вежарий, вай нагахь санна вайна и хьаделла а хилча, вай Ӏеса а долуш ма тов дуьнен чу дӀа а дахана, оццул долу беркат вай тӀе а ца лаьцна, вай цхьана кепара АллахӀана герга даха юьхь кӀайча доцуш, вай элча юьхь кӀайча хӀотто меттиг а боцуш вай дӀахӀиттахь, ма ледара хӀуманаш хир ю вай, ма бакъ мах хир бац вай цигахь. Сийлахь комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ вай элча везанчу догӀанах дойла вай, цхьанне ялсаманехь хир долуш долчу догӀанах дойла вай. АллахӀа шен къинхетам хӀокху дуьненан дахарехь баржа а бина, ца кхетарг кхетавеш, кхетарг кхетамехь соввоккхуш, юкъахь иман-беркат даржадеш, зударшна шайн хьакъ дойуш, божаршна шайн хьакъ дойуш, доьзална шайн хьакъ дойуш, АллахӀна тӀебоьдуш болу некъ цхьанне цхьатерра лаха а лоцуш, вовшашца гӀиллакхца, куралла йоцуш дуьненан хӀуманна тӀехь, дуьненан белхаш тӀехь, вовшех дезар дашар Делан дуьхьа хуьлуш, элча веза а везаш чекхдовлар кхойкхийна массарна. وأقول